ntsib nej ib zaug peb los thiab rau YouTube na, yuav coj nej mus thaij cov niag txiv toj laab no, lus Nplog hu txiv maj pais no. Niag zaum luag luag thiab lawv thiaj li lom zem rau peb. Ub, ntxhab mus no mus puas laib os. Txhob muaj tab txiv tim nej txo puas tas mas. Niag no tuaj zaum teem qhov tsawb zaum no na. Tij pab nkees na, tsob txiv no ub ntxim qab kawg li tsob txiv no. Nto plaws ntsis, ntxim qab li, saib seb ntxim qab npaum li cas, siav siav sub. Qub kawg. Tsob no yog tsob tshiab na. Kuv coj nej mus saib, tsob no yog tsob txi nws tsis dub npaum tsob pas tas thawj npag ntawd na. Tsob no kuj txi ncw kawg. Ib tsob nyob puag nram hav ntawd tab sis mas tsob nrad deb deb tsis coj nej mus saib tsob nrad. Tsob no txi nto plaws puag saum ntsis ploj ntawd puag saum ploj loo ploj loo puag saum lawm. Txi nto plaws puag saum na. Ib tsob tsob no na. Tsob no txi tsis tshua ncw. Txi muaj xya yim tes, txi tsis ncw mas coj nej mus saib tsob ncw ncw na. No peb qhov chaw nqa dej na. Peb cov dej teb chaws toj siab no haus dej qab zib heev na. Txiav ntws lub no xwb, haus tau qab zib heev thiab txias txias laj siab heev na. Dej mas ntshiab si xwb. Dej no ntws puag pem lub kwj ha pem no na. Kuv coj nej mus saib ob tsob txiv nyob rau saum tau saum no na. Coj nej mus saib tsob txiv saud seb nws puas ncw npaum li cas. Kuv kuj tsis tau pom thiab tab sis mas no coj nej mus saib na. Tuaj txog tsob txiv kiag ntag na. Tsob no na. Tsob no tsis ncw npaum tsob pem toj pem, tsob pem toj pem kuv coj nej mus saib tsob pem toj pem na. Tsob pem toj pem tseem ncw dua tsob no thiab, tsob no txi nto plaws puag saum ntsis ploj ntawd puag saum na. Tsob no txi kiag hauv lub hauv paus hauv av kiag na, cov tus cag kiag tuaj ntag na. Txi kiag puag hauv nto plaws puag saum ntsis saud na. Nto plaws puag saud na. Tab sis nyob hauv no tsis tshua pom khav, mam coj nej mus nyob kiag pem toj pem thaij kom pom khav khav rau nej saib na. Liab ploog no thiab no cov kwv tij na. Ntxim qab kawg na. Lub caij no nws tseem tsis tau siav na. Tseem tab tom pib txi luaj nkaus ntiv taw ntiv tes xwb. Txi nto plaws puag saum ntsis saud na. Ncw kawg li thiab. Tshuav muaj ob peb tsob mam coj nej mus saib thiab. Ib tsob yog ces yog tsob no, tsob no txi cov txiv dub dub na. Tus qhau liab liab no yog ib tug qhau uas thaum yus tus poj niam nyob nruab hlis tsis muaj mis rau tus poj niam noj, thiab yog tias yus mus ua dab tsi sav yus lub duav los yog sav qhov twg ces muab tus no tsaws qaib rau noj na. Mam li muab daim nplooj rau nej saib. Daim nplooj no tab sis pliag mam li tso daim nplooj kom pom khav rau nej saib na. Tsob txiv toj leeb no kuj ncw kawg na, dub nciab no tsob txiv no, no plaws puag saum ntsis na. Coj nej mus saib tsob ne qhau. Tus nplooj ces yog tus no ntag na, tus nplooj na. Tej zaum nej kuj paub thiab tab sis mas nej tsis tau paub siv tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj no nws zoo tau ntau yam na, thiab nws txi txiv yus kuj noj tau thiab na. Qhia rau nej cov kwv tij na, nej thwb qhau ntawm no nws kuj zoo ntau yam thiab. Thwb nplooj no na, nws zoo rau nas rau mab rau ub rau no noj na. Thwb no mas nws tus qhau mas nws tus nyiam ntsuag qhau mas zoo no na. Thwj no txawv zog thwj pas tas ho yuav rau tus npog qhaus mos mos no rau nqaij nas qab kawg na, qab nws muab neb tus ntxhiab ntawd ua nws tsis tsw lawm. Tsam koj ua tus tsiaj tsw npaum li cas los tsob qhaus no nws yeej los lawm tus ntxhiab ntawd tsis hnov tsw li na. Cov nplooj qhaus zoo li tus no ntag. Thaum nej pom nej kuj paub kawg na, tsis paub seb nej puas tau siv, tab sis peb siv no tus tsiaj yam tsiaj twg los yog tias los tau tus ntsooj los yog tus nas los mus tau tej tsiaj tsw tsw phem tsw tsw ntxhiab ntawd ces nej tso tus qhaj no rau los yog tias tus qhaus no rau ces nws tsis tsw na.